O tatou tatalo. Ia malie upu a lou gutu ma mafaufauga o matou loto i lau faafofoga lo matou Atua, o lo matou papa ma le na te togi olaina i matou. Amene. Ou filifilia le fuaiupu e 5 o le mataupu e 2 o le tusi a Nehemia lea sa tatou faitauina i lenei taeao e fai ma matua. Ma e faapea lona faitauina: Pe afai e lelei le tupu, afai foi e te alofa i lau auauna, ia e auina atu au i Iuta i le aai o i ai tuugamau o ou tamā, ia ou toe faia. Pe afai e lelei le tupu, afai foi e te alofa i lau auauna, ia e auina atu au i Iuta i le aai o i ai tuugamau o ou tamā, ia ou toe faia. O le manatu aoao o le vaiaso lenei ma le vaiaso lea o le a sosoo ai, e faapea lona faaupuina, toe fausiaina ia Ieremia. Toe fausiaina ia Ieremia. O le manatu aoao lea ia toe fausiaina ia Ieremia. O le manatu aoao o lo o faatatau i le agaga o le tusi atoa lea a Nehemia. Ona o le tusi lea o lo o faatatau i le toe fausiaina o aupā o Ierusalema. Pe afai e lelei le tupu, afai foi e te alofa i lau auauna, ia e auina atu au i Iuta i le aai o tuugamau o ou tamā, ia ou toe faia. O le fanoga lea ma le talosaga lea a Nehemia i le tupu o Peresia o Aretaseta. Sa avea ai Nehemia ma tautuaina i totonu o le maota o le tupu, ina ia faamatū mai o ia e toe alu i Iuta ina ia toe fausia aupā o Ierusalema. Pe afai e lelei le tupu, afai foi e te alofa i lau auauna, ia e auina atu au i Iuta i le aai o i ai tuugamau o ou tamā, ia ou toe faia. O se fanoga o lo o momoli i se auala faaaloalo, o lo o momoli foi i le agaga augani ma faatalosaga i le tupu. O lo o ave foi ma le faamoemoe o Nehemia i le agaga o le Atua o le a fesoasoani mai ina ia faigofie i le tupu o Peresia ona talia lana talosaga. Lauga o le vaiaso talu ai, sa ou faamatalaina ai i se vaega o le lauga le faatoilaloina o le Malo o Iuta ma le Malo o Isaraelu. Faatoilalo le Malo o Isaraelu i Asuria, faatoilalo le Malo o Iuta e le Malo o Papelonia. Sa ou faamatalaina foi le lauga i le vaiaso talu ai, le mafuaaga na faatoilalo ai le Malo o Iuta e Papelonia, ma le faatoilaloina foi o Isaraelu e le Malo o Asuria. O le faatoilaloina la o Iuta e Papelonia, ma le faatamaia o le aai, ma le soloia o pa o Ierusalema sa fausia e le tupu o Tavita, ma le faaleagaina o le malumalu lea sa fausia e le tupu o Solomona. O le vaega tonu lava lea o lea e faatatau i ai ia le tusi o Nehemia. Ma o le mafuaaga foi lea o le augani ma le talosaga atu a Nehemia i le tupu o Peresia. Pe afai e lelei le tupu, afai foi e te alofa i lau auauna, ia e auina atu au i Iuta, i le aai o i ai tuugamau o ou tamā, ia ou toe faia. O Nehemia o le taulealea Iuta. Na fanau i totonu o Papelonia o alu le tafeaga a tagata Iuta i totonu o Papelonia. Ma ua maua lana galuega i totonu o le maota o le tupu ua avea ma tautuaina a le tupu. E oo ane la i le taimi ua faatoilaloina ai Papelonia e le Malo o le tagata lea o Kuresa le Sili, Malo o Persia. O lea ua le gata ina pulea ai e Peresia ia tagata Isaraelu lea sa faatafea i totonu o Papelonia. A ua pulea atu ai foi ma le aai o Iuta lea e i lona tulaga faatamaia lava. Lea la ua faalogo ia Nehemia i le feau ua aumai mai tagata ia e nonofo i Iuta, ma ua faapea mai o lo o tumau lava ia Ierusalema i lona tulaga faatamaia. O i ina lea e mafua ai ia le talosaga lea a Nehemia. Pe afai e lelei le tupu, afai foi e te alofa i lau auauna, ia e uiina atu au i Iuta i le aai o i ai tuugamau o ou tama, ia ou toe faia. I le toe fausia o Ierusalema ma le aai o Ierusalema i ona aupā ma ona malumalu, foliga mai e tolu ia igoa o lo o laualuga i le toe fausiaina o le aai lea o Ierusalema, ina ua faasaoloto e Peresia ma le tupu o Kuresa le Sili, tagata Iuta lea sa faatafea i totonu o Papelonia. O le igoa muamua o le tagata igoa ia Serupapelu, o ia o le suli o le aiga tupu o Tavita i totonu o Iuta. Ma sa lavea o ia i tagata o lea sa faasaoloto e Kuresa le Sili e toe foi i totonu o Ierusalema. Lavea ai la le tagata lea o Serupapelu, ma o ia o le isi tagata o lo o lalamua lona igoa i le toe fausiaina o Ierusalema, aemaise lava le agai i le toe fausia o le malumalu. Tagata lona lua o lo o laualuga lona igoa i le toe fausia o Ierusalema o le tagata e suafa ia Esera. Ma o le tala ia Esera o lo o i totonu o le tusi o Esera, lea e sosoo ma le tusi o Nehemia. A fia malamalama la tatou i le galuega a Esera i le toe fausiaina o Ierusalema, o le tusi o Esera i le Feagaiga Tuai e mafai ona maua ai le tala lea. A o le tagata lea o Esera, e faapea o le suli mai ia Mose ma Arona. Ma o lea sa tele ina naunau ai ia Esera i Tulafono a le Atua na auala mai iā Mose ina ia toe fafaguina ai le ola o osifeagaiga o Isaraelu ma le Atua, a o i ai i totonu o Papelonia i le tafeaga, ma faasolo atu ai ina ua toe foi tagata Isaraelu i totonu o Iuta. O le tagata la lea o Esera o lana galuega lea, pei o i sa lalamua i ai lona naunau, o le itu tau tapuaiga, o le itu tau tulafono, o le osiina o le feagaiga ma le fausiaina o le malumalu, toe fausiaina o le malumalu i Ierusalema. O tagata la ia e toalua, pei sa agai lava le la galuega o le toe fausia o Ierusalema i le malumalu ma le ola faaleagaga o tagata. Tagata lea o Serupapelu ia ma le tagata lea o Esera. O le tagata lona tolu, tagata lea o Nehemia. Tala ia Nehemia o le tala o le toe fausiaina o aupā o Ierusalema. Lea la e agai ai le tatou matua, pe afai e lelei le tupu, afai foi e te alofa i lau auauna, ia e auina atu au i Iuta i le aai o i ai tuugamau o ou tamā, ia ou toe faia. Na talia e le tupu le tupu o Peresia le talosaga ma le augani lea a Nehemia, ma ua faamatuu ai Nehemia e toe alu i Iuta ina ia fai le galuega lea ua lagona e Nehemia ua valaauina ai o ia e le Atua mo le toe fausia o Ierusalema. Ina ua taunuu Nehemia i Ierusalema, ona ia asia lea o le faaleagaina ma le faatamaia o le aai, ona ia fuafuaina lea o le toe fausia o aupā o Ierusalema, ma vaevae tagata o le nuu, lea ua toe foi i totonu o Iuta e fai ai le galuega o le fausiaina o le aupā o Ierusalema. E le i faigofie le gasologa o le galuega lea a Nehemia. Afai e faitau tatou i le tala atoa o le tusi o Nehemia ona tatou iloa lea o le faigata o le galuega sa manatu ia Nehemia. Aua e le gata e i ai tagata o le nuu o lea e le mananao e fai se galuega o le aupā. Manatu latou o se galuega tigaina, ma o se galuega taugata. Ae i ai foi tagata e le gata ina faaitioina le galuega, ae ua i ai foi ma lo latou naunau ina ia latou fasiotia ia Nehemia. Ae i ai foi ma perofeta pepelo o lea ua aliae i totonu o le nuu. Ua latou fai ma faalavelave a latou feau e taofia ai le gasologa o le feau ma le galuega. Ma o lo o i totonu uma o le tusi o Nehemia ia faamatalaga ia ma vaega ia o le galuega sa feagai ma Nehemia i le toe fausiaina o pā o Ierusalema. Ae o lo o aumai ai se feau mo tatou, po o le a lava le se galuega tele e naunau ia se tagata pe naunau ia se aiga pe naunau ia se nuu po o se ekalesia foi, po o se atunuu foi e fai. Po o le a lava se mea lelei e naunau se tagata e fai, e i ai lava ma tagata e le naunau e fai se mea. E i ai tagata e faitio, e i ai foi tagata e tau faamatau. E i ai foi tagata o le latou lava galuega o le faaoloatauina o tagata ina ia aua ne i agai i luma le, ia le galuega. E i ai foi perofeta e, e aliae a latou a latou manatunatuga ma o latou talitonuga faamataupu silisili e manatu ai, e le sao le mea lea o lo o agai i ai se galuega. Masani ai tatou i le, i le tulaga lea e le gata o galuega i totonu o aiga, galuega i totonu o aulotu, galuega i totonu o nuu, faapena foi galuega faale-Malo. Pei lava ona tatou iloa foi i lenei taimi i le tulai mai o le Malo fou o Samoa ma le taumafai e faaagai i luma le galuega a le Malo ma ona tagata, ia ae i ai lava tagata e faitio, tau faamatau, faaoloatau. Ia, e i ai foi tagata o lo o manatu latou e le o le finagalo lea o le Atua mo le faigamalo. E tutupu lava mea faapea, ma o lea foi o lo o atagia mai i le tusi o Nehemia, ia le feau lea. Ae i aoaoga ou te manatu e taua mo tatou mai le tusi o Nehemia ma le aoaotetele o le tusi atoa lea. Ona e leai se isi lauga e toe faia i luga o le tusi o Nehemia, pau lea o le lauga mo lenei lua vaiaso e mafai ai ona tatou maua ni aoaoga mai le tusi o Nehemia. Lea la ua ou faamatalaina le aoaotetele o le mafuaaga o le tusi a Nehemia, a o ni aoaoga nei mo tatou. Muamua, e atamai ia Nehemia e faamaopoopo tagata uma o le nuu ina ia tofu sao mo le faiga o le galuega o le toe fausia o aupā o Ierusalema. E atamai ia, ia Nehemia e fai le galuega lea. Talitonuga faa faa-Samoa o le tele o lima e mama ai se avega. Ae foliga mai o le, o le atamai lea o lo o atagia i le tulaga faataitai o, o Nehemia. E le i manatu Nehemia na te faia toatasi le pa o Ierusalema. Ae na naunau ia, ia Nehemia ina ia omai uma aiga ma omai uma tagata o le nuu e toe fau faatasi ia le pa o Ierusalema. E oo lava i le auositaulaga, o la e na valaauina foi e Nehemia ina ia omai faatasi e fai le galuega. Foliga mai o se aoaoga lelei lea mo tatou, aua e le tu faamauga se tagata. E leai foi se tagata o i ai sona malosi faitoatasi na te faia uma ai ni mea, po o a lava mea lelei e naunau i ai. Ae o le galulue faatasi ma le galulue felagolagomai o le afuaga lea o ni mea lelei ma ni mea e faaauau pea ona lelei mo le lumanai. Faapena foi aiga ma nuu ma ekalesia. A maopoopo aiga ma maopoopo ia nuu, maopoopo ekalesia, maopoopo foi se Malo, e fai ai ni mea lelei ma fai ai ni mea sili mo le Atua, e manuia la. Ma e foliga mai e i ai le atamai lea o Nehemia e faamaopoopo ai ona tagata ina ia taunuu le faamoemoe o le fausiaina o le malumalu. Mafuaaga foi lea na ala ai ona tusi ia Paulo i le Ekalesia i Korinito ina ua fevaevaea'i tagata Korinito. Ma na tusi atu ai Paulo i le Ekalesia i Korinito ma na faaaogaina ai le tala faatusa o le tino o le tagata ma le galulue faatasi o itutino o le tagata e fausia ai le tino o Keriso. Lea na ala ai ona fai e Paulo le faaupuga i tagata Korinito, outou o le tino o Keriso outou. Ona o le faamoemoe lea, pe malolosi pe vaivai, pe maualuluga pe maualalo, ae a omai faatasi tagata ma, ma lafo aso ma togi maa i le fausia o se galuega, e lelei la ma agai i luma. Ma e atamai ia Nehemia e fai le faamaopoopoina o tagata o lona nuu. Ma le mafuaaga lea na maea ai le fausia o pa o Ierusalema i totonu o le 52 aso. Mai le taimi na amata ai, seia oo i le taimi na uma ai. A galulue faatasi ma galulue maopoopo ma fealofani ma fesoa ai le avega, e māmā, ma e manuia foi. Ae ao ina fevaevaea'i se tino ma fevaevaea'i ni tagata o se aiga, po o se aulotu, po o se ekalesia, po o se atunuu, e leai lava la se mea lelei e tupu. Na o mea malepelepe lava e mafua mai ai. Aoaoga lona lua o lo o atagia mai le tusi lea o Neemia. E i ai le vaai mamao a Neemia mo isi augatupulaga o Isaraelu i le lumanai. O le fausiaina o le aupā o Ierusalema o lo o taatia ai le puipuiga ma le saogalemu o tagata mai o latou fili. Tusa lava pe fau na o le malumalu ma fai ia fale o tagata, ae a leai se aupā e mafai ai ona siomia ma puipuia ai le nuu ma ona tagata nei ma le lumanai, le mafai la ona saogalemu tagata ma isi augatupulaga o le lumanai. Ma e foliga mai e atamai ia Neemia e vaai faapena, e mamao lana tilotilo, mamao lana vaai. E le gata mo na o le taimi nei, ae tilotilo mo le agai i le lumanai, ina ia saogalemu tagata o Isaraelu. Atamai la ia Ieremia e vaai faapena, e i ai lana tofa e tilotilo mamao ai po o ai e manuia ai i le galuega lea. Ma i le talitonuga o Nehemia, o le faamoemoe lea mo le lelei o tagata o Isaraelu. Aoaoga lona tolu, e atamai ia Nehemia e faafesootai le ola faaleagaga ma le ola faaletino o tagata. Auā o lea ua agai nei ia Serupapelu ma Esera e fau le malumalu. Ona o le la naunautaiga i le ola faaleagaga ma le tausia o Tulafono a Mose e le nuu, ma le va feagai ai o le nuu ma le Atua. A o le manatu o Nehemia, tatau foi ona i ai ma le puipuiga o tagata ma le ola faaletino o tagata, ma o lea na ala ai na manatu ia Nehemia e tatau ona fausia aupā o Ierusalema, le tatau ona taatiaina e leai se puipuiga. Ona o le talitonuga lea o Nehemia, e le na o le ola faaleagaga ma le ola tapuai i totonu o le malumalu, ae taua foi ia le ola o le tino o le tagata. E le talitonuga o tagata tagata poto e fa vaega taua o le tagata ola. Muamua, o lona tino. Lona lua, o lona mafaufau. Lona tolu, o lona agaga. Lona fa, o ona lagona. Ae foliga mai o vaega tetele ia o le tagata soifua, e taua uma lava. E le na o le ola faaleagaga o le tagata, ae taua foi lona ola faaletino. Fausia e le Atua le tagata mai le eleele, fau ai lona tino. Manava e le Atua le manava ola, fau ai le agaga o le tagata. Ma le molimau a le poto o le matau i le Atua o le amataga lea o le poto. Fai mai foi le talitonuga o le poto, e sili le na te pulea lona loto nai lo le na te aea le olo. Foliga mai la o mea tetele ia e fa, o mea o lo o saisai i le fauina ma le foafoaina o le tagata e le Atua. Ma e manatu foi Nehemia, e le na o le ola faaleagaga o lo o fausia mai totonu o le malumalu le mea e tatau ona fai mo le toe fausia o Isaraelu, ae tatau foi ona vaavaai i le itu faaletino ma le itu faalemafaufau o tagata Isaraelu. Aoaoga lona fa ma le aoaoga mulimuli lea mo tatou mai le tusi o Nehemia. E malosi le faatuatua ma le faamoemoe o Nehemia i le Atua. Totonu o le tusi o Nehemia e foliga e 14 tatalo o Nehemia i totonu o le tusi o Nehemia. Ma o le vaega o le tusi lea sa tatou faitauina mai le mataupu muamua ma le mataupu lona lua. O le vaega tele o fuaiupu ia na tatou faitaua, o le tatalo a Nehemia i le Atua. Tatalo a Nehemia ina ua maua e Nehemia le tala lea e tusa ma le faatamaia o Ierusalema ma ona aupā o lo o taatia pea ina ua uma le 70 tausaga talu ona faatoilaloina ia Iuta, o lea lava e taatia ia Ierusalema i lona tulaga faatamaia. A silasila la i le tusi lea sa tatou faitauina faitauina i lenei taeao, o le tatalo lea a Nehemia. Ma o lo o amata lava i lona naunau e saili i le Atua lana faasinoga. E oo lava i le taimi ina ua vaai ai le tupu o Peresia i le faanoanoa o Nehemia. Ma fesili le tupu o Peresia iā Nehemia po o le a le mea ua faanoanoa ai. O lo o manino mai i fuaiupu ia sa tatou faitauina, muamua lava tatalo Nehemia i le Atua ona faatoa fai ai lea o lana tali i le tupu, i le fesili lea a le tupu. Le a le mea ua e faanoanoa ai? A o le a le mea e te manao e fai? O lo o manino la i le tusi faitau, na muamua lava saili e Nehemia po o le a le faasinoga a le agaga o le Atua mo ia. Ma o lo o manino mai ai o Nehemia o se tagata e tatalo ma anapogi ma fesagai pea ma lona Atua i le taimi o lo o nofo ai i lalo o le tafeaga i totonu o Papelonia. Ma o ina foi talitonu Nehemia na valaauina ai o ia e le Atua e na te faamaite le toe fausia o aupā o Ierusalema. Le ola faatuatua ma le ola faamoemoe o Nehemia i le Atua, na afua ai lona naunautaiga ina ia mafai ona toe fau Ierusalema. Ma o i foi na tatala mai ai e le Atua iā Nehemia auala e mafai ona faatinoina ai le galuega lea. 52 aso ae maea le galuega. E oo lava i le talosaga a Nehemia lea na ave i le tupu, ina na tusia ni tusi i isi foi tupu, ina ia mafai ona faamatuu mai mea e mafai ai ona fai le galuega o le fausiaina o le pa, o lo o tatalo ai foi Nehemia i le Atua. Taua o le agaga lea o le tagata e fai mea faamoemoe i le Atua ma fai mea faatuatua i le Atua. Ma o le agaga foi lea o le Ekalesia, auā o le ogatotonu galemu foi lea o le soifua galue o Iesu Keriso. O le tatalo. O lo o mautinoa i tala o le soifuaga o Iesu Keriso, o lo o faapea mai ona ia tuua lea ma afio atu i le mea tuufua e tatalo ai. O le tatalo lava o le fesootaiga lea a Iesu Keriso ma lona Tamā, ina ia faataunuuina le faamoemoe na valaauina o ia e lona Tamā e afio mai i le lalolagi e fai, o le aumaiga o le Malo o le Atua i le lalolagi. Toe fausiaina o Ierusalema i le vaitau o Nehemia. E le na o le fausiaina o fale, po o le fausiaina o le aupā. E leai, e le o le faamoemoe lea o lo o taatia i le toe fausiaina o mea ia. O le toe fausiaina o Ierusalema, o le toe faafoi lea o tagata Isaraelu i le Atua, ma lo latou va feagai ai ma le Atua, ma le osiga feagaiga a Isaraelu ma lo latou Atua. E le na o le fausiaina o ni fale ma ni pa. A o le toe fafaguina o le soifua o tagata Isaraelu, lea sa faatafea i Papelonia. Auā o lea ua toe faasaoloto i latou, ua tatau ona latou iloa o le avanoa lea o le toe foi o le tagata i le Atua ma lona finagalo. O lo taua i le tatalo a Nehemia e pei ona tatou faitauina, le osiga feagaiga i le va o Isaraelu ma le Atua i le vaitau o Mose, ma o lo manino lelei ai ia le faaupuga lea. A outou agasala, ou te faatapeapeina outou i nuu. Ae afai tou te liliu mai ia te au, ma tausi au poloaiga, ma outou faia, e ui lava ina tulia outou i tuluiga o le lagi, ou te faapotopoto mai ia te outou, ma aumai i latou i le mea ua filifilia e au e tuu ai lou igoa. Ma o le agaga atoa lea o le tusi o Nehemia, o le toe faafoiina o tagata Isaraelu i le Atua. E le na o le fausia o se pa, e le na o le toe fausia o le aai, e le na o le toe fausia o le malumalu, a o le toe fafaguina o le ola faaleagaga o tagata Isaraelu i lo latou va feagai ma le Atua, lea na mafua ai ona faatafea i latou ona ua latou fulitua i ai. A o lea la ua maua le avanoa e toe foi ai i totonu o Iuta ma Ierusalema, faamoemoe lea, ma o le ogatotonu le mu lena o le tusi o Nehemia. E le na o le fauina e Nehemia o aupā, a o le toe fauina o le soifua faatuatua o tagata Isaraelu. Faamoemoe foi lea o le taulaga na faia e Iesu Keriso ma afio mai ai i le lalolagi, ina ia toe fausia le tagata, tagata na faia e le Atua i lona faatusa a ua paū ma agasala. Lea ua toe afio mai Iesu Keriso na te faia le taulaga o le togiola, ina ia toe foi le tagata i le mafutaga mafana ma le Atua. Faamoemoe foi lena e faamanatu mai ai tatou i lenei aso sa, ina ua tatou omai faatasi, ma ua tatou siomia le laulau o le faamanatuga, ina ia faamanatu mai pea ia i tatou le alofa tunoa o le Atua, ua na amanaia ai tatou, ma ua na faia ai le faaolataga mo i tatou o lana fanau. Ke o tatou tatalo. Matou faalogologo i lau fetalai mai. Tala o le soifua galulue o tagata o e sa faatuatua i lau afio ma lou valaauina o i latou. A ua aumai ai foi ni aoaoga ma faamanatu mo i matou i o matou foi vaitau ma o matou augatupulaga, ina ia o matou ola faatuatua ma faamoemoe ia te oe, ina ua e valaau mai e faaaogaina o matou ola mo au feau. O au matou tatalo e ala i lou suafa Iesu. Amene.